Ala man mëë jɛ Benjamin dap ni kɛ cäŋ ɛ dap ɛ Benjamin cuɛ cu li̱w. Lɔ Joseph lɔ di̱t ala ɣöö ci man te tekä. Duundɛ ɣöö Joseph kɛ nhök gua̱n kɛ man. Kɛ ɣöö man nhɔk Jacob ni jɛ ɛlɔ̱ŋ. Luɔtdɛ cu gua̱n ŋot kɛ mi nhɔk gatdɛ ni Joseph. Ɛ lɛnyɛ jɛ gaat män tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ gaat Liya. Kɛnɛ män ti la da̱ŋ rɛw tëë cɛ ben mat ɛ la män kɛ kɛ ɣöö tëë män da̱ŋ ŋuan ɛn Jacob. Joseph rɛy dhɔaariɛn ciɛ ram mi rup rup ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ ram mi kɔ̱c kɔ̱c. Duundɛ ɣöö jɛn te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ rɛy tëëkädɛ. Ɛ gat mi duŋ tiit. Joseph kɛ ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ ci Kuoth rɔ nyuɔthɛ kɛ gaatdɛ. So ci Kuoth ɛ jak kɛ ɣöö la ɛ nyuth ɛ ŋɔaani ti la la̱a̱k kɛ wäär. Cɛ la̱th da̱ŋ rɛw cɛ kɛ läkä la kɔn ka liŋ kä history, but go̱o̱r ɣöö bä nyɔk lät kɔn. Cɛ läkä mɛ läkä ɛn ɣöö ci thop gat man ala thop bɛɛl inɛnɛ. Da̱ŋ 11 cikɛ rɔ̱diɛn guŋ kɛ tuɔpdɛ. Mëë cɛ mɔ kuɛn kɛ run waŋ cu gat man gaak ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thop lot kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn ɛ jiök kɔn pa̱ny kɔ bakɛ rɔ guŋ kɛ. Luɔtdɛ ɣöö cikɛ gaak kɛ jɛ ci kɛn jiök ji̱n dho̱l mi gua̱n kacä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gat mi duŋ tiit te Reuben thi̱n in di̱i̱t te Benjam te Juda thi̱n. Luɔtdɛ ɣöö gaat i̱ diaal te kɛn thi̱n. Jɛn ɛ dho̱l mi tɔt ni jɔk ni thɔŋ ɛmɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱mdɛ na rɔ guŋ kɛ jɛ. Kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ Jews kiɛ ji̱ Hebrew te kɛn kɛ culture mi ce̱tkɛ culture an kɔn Nuääri. Ala gat in kɛɛ jɛ la ka̱m kɛ ruc cieŋ. Luɔtdɛ ɣöö mi ti nhiam ɛ ji̱n kɛɛ la ŋi̱c jɛ mi wä gua̱a̱r wä jiɛn kiɛ wä gua̱a̱r wä dɔŋ bɛ ɣä ka̱m ruc dhuaar. Jɛn ɛ mi te ni jɔk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee naar wä guŋ kɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ruc jɛ kɛ jɛ. Jɛ ŋi̱c Kuoth ram in bi ruc cieŋ ka̱n. Cuɛ lek dɔ̱ŋ nyɔk lek kä ɣöö ci kuɛli da̱ŋ 11 kɛ pay rɛ cieŋ cikɛ rɔ guŋ nhiamdɛ. Mëë cɛ lat kɛ run waŋ ci wä ku gaŋ mäni gua̱n mäni man. Ca jiök kɔn ɣän kɔn muɔɔr kɛ gaat muɔɔr diaal i̱ dee nɛy rɔ guŋ kɛ ji̱. Kuɛ la kac mi tëëdi tëëkɛ ji̱ mɔ. Rɔ̱dɛ mɛni mëë ci Joseph cuɛ cieŋ kɛ la̱a̱k kɛ kamädɛ kɛnɛ Kuoth duundɛ ɣöö cakɛ ŋäth nɛy tëë kɔn tëë kɛɛl kɛ. Ɣöö te la̱a̱k tɔ̱ kɛɛl kɛ Joseph. Kä Joseph ɛ ram mi kɔ̱c kɔ̱c kä nhɔk gua̱nɛ. Ci rɛw rɔɔdiɛn cu mat ni gua̱n kɛ jɛ kɛn ɣöö la ti dee na moc kɛ rik la kadɛ ca cu nyiir ɛ gaan man. Kɛ kɔrɛ ci gaan man jiɛn kɛ ɣöö bikɛ dhetkiɛn wä la̱a̱k gua̱a̱m mi na̱n na̱n. Kɛ ɣöö rööl Arab ŋi̱c kɔn ɛmɛ canɛ gɔ̱a̱rɛ ɛ cäŋ ki̱n wä thi̱n ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö rööl mi da̱thɛ. Israel puɔ̱nydɛ da̱thɛ. Luɔtdɛ mi ci ɣɔw kuöödɛ ci nhial thil la pi̱i̱ wi̱i̱ a go̱o̱r gua̱a̱m thi̱n na̱n na̱n kɛnɛ wal. Kä kɛn kɛ nɛy ti ji̱ ɣɔ̱k. Ci na wä gua̱a̱m mi na̱n na̱n kɛ ɣöö ba det kɛnɛ muɔ̱l kɛ thɔrɔali mɛn ɣɔ̱k ba kɛ wä la̱a̱k kä ba wä jakä jek kɛn pi̱w tɔ̱ gua̱a̱m mi tin te pi̱w thi̱n kɛnɛ wal. Jɛn cɛ duɔth cieŋ kut gua̱n. Kɛ ɣöö ci gua̱n a go̱o̱r bɛ wä gua̱a̱m mi na̱n na̱n. Kɛ kɔrɛ ci gua̱n ɔ jak. Ji̱n duŋ mi diri wä kɛ ɣöö di gaat muɔɔr wä guil. Kɛ ɣöö cikɛ jäny dɔɔr kɔckɛ ta̱a̱n tekɛ kɛ. Luɔtdɛ ci Joseph bä nhɔk a ka̱m kuak ti derɛ naŋ kɛ ɣöö derɛ gaat man wä guil. Mäni mëë cɛ ja̱l la cu bi wi̱c ɔ bɛ gaat man thiec ba jiök cikɛ kɔn te gua̱a̱m mi duɔ̱ɔ̱c rɛ̈t piny. Mäni mëë cɛ wä cɛ kɛ wä jek ni gua̱a̱m mi na̱n ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci gaat man ɛ nɛn ɛ bëë cu lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdiɛn bi köö bɛ kɛ nööŋ duɔ̱ɔ̱r. Ba tɛɛth lɔcdiɛn köö ci kɛn wä jek gua̱a̱m mi ci gua̱ndiɛn te thi̱n. And then mëë ci kɛn ɛ nɛn ci kɛn ɛ lar nɛ ben ni ɛn dho̱l in gua̱n kacä mindan mi la läk la̱a̱k ti ka̱a̱cnikä. Kä go̱o̱r ɣöö bɛ kuäär dhɔaar ɛmɛ bɛ ka̱m. Luɔt ɣöö cɛ ku gɔaa ɣöö bëë banɛ jɛ näk. Luɔt ɣöö cu gat diaal ɛ mat ɛn ɣöö ba Joseph ba näk. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lar banɛ jɛ näk. Kä banɛ jɛ wä lar gua̱n ɣöö nɛnɛ ci ley cam. Kɛ gua̱a̱th mi Joseph cop kui̱cɛ min ca lat kɛ kui̱dɛ ca gaat man kɔŋ ca lar malɛ. Luɔt ɣöö kɔrɛ ca ca̱p bi raan ca rialikä kɛ kui̱dɛ ca go̱r ba la̱t. Mɛni mëë ci Juda cɛ na jiök ŋu mi dee kɔn dämanda näk ɛ. Duŋ mi ko̱k kɔn ɛ ji̱k Midian te wëë tɔ̱. Ciɛ ji̱ Midian nɛn ti bëë kɛ duɔ̱ɔ̱p. Cɛ wä duŋ mi ko̱k kɔn ɛ kɛ. Te ti ci wä cieŋ kɔny in wi̱ni mi ŋot ɛ pɛrɛ kɛ ram mi ca näk. Lot ɛ mɛth mëë ci gat wä ɛ cam mi gɔaa. Lot ɛ dee kɔn ɛ yi̱ kɔak. Duŋ ɛnɛ dee gɔaa ni yorɛ rɛ jiɛw. Mɛni mëë ca lɔ kɔn yorɛ jiɛw. Kɛ kɔn rɛ cua lɔ wä ka̱m raar rɛ jiɛw. Kɛ ɣöö ci Juda jɛ kuɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ca ben kök ji̱ Midian. Mɛni mëë ci ji̱ Midian, ci kɛn ilɛ wä kök ji̱ Egypt. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë cup kɛ Joseph kä Egypt. A bɛ kulɛ wä dhɔr Potiphar ɔ, bɛ kulɛ wä a lät thi̱n. Ɛn wi̱ni mi ci Potiphar ɔ kɔk Joseph, kä bä 39 ku kɔn lɛ bä ruac thi̱n. Mëë ca kɔk Potiphar, tëëkɛ ti ci tuɔɔk dhɔr Potiphar. Rɛy dhɔr Potiphar, cu puɔ̱th mi di̱i̱t cuɛ tuɔɔk rɛy cieŋ. Jɛn mëë ca kɔk la lät cieŋ. Lät ti la lät ka lät. Kɛ kɔrɛ cu kuak wä kɛ mi gɔw kɛn. Lot ɛ cu kuoth wä kɛ mi puɔ̱th ɛ ŋɔak. Tin diaal tin te cieŋ. Amäni ciɛ kua̱r. Mëë ci kuäär ɛ guic ɣöö an dho̱o̱l ɛmɛ te kɔrɛ kɛ puɔ̱th Kuɔth. Kä lät ti gɔw ti cɛ nyin cieŋ cɛ kɛ kual. Kä cɛ duɔl lät. Lot ɛ cu kuäär ɛ lar i̱ ji̱n gat mi gɔaa. Cieŋ kɛɛliw cä ka̱m mi kuakɛ diaal tiitkɛ. Kä ji̱kɛ diaal ruackɛ. Tɛl ɣän kɔn ɛ ciɛkdɛ. Mëë ci ruac ɛmɔ tuɔɔk inɔ, cu Joseph cu cieŋ ala ɣɔɔ jɛ la kuäär cieŋ. Tɛl kuäär in ku la Potiphar kɛnɛ ciekdɛ kɛnɛ nɛy tin cak. Nɛy diaal cieŋ, tin te cieŋ ruaacɛ kɛ. Kä kɛmɛ kɛ mi̱eth kɛ gua̱a̱thdiɛn, kɛ ɣöö jɛ ram mi la mi̱eth ɛ dääk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mëë ci ruac ɛmɔ tuɔɔk, kɛ ta̱a̱ Joseph cieŋ, Joseph ci Baibol lar ɛ wut mi gɔaa mi tekɛ maan, mi cɛ cak ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ram mi gɔaa mi tekɛ maan ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä ciɛk, la ciɛk Potiphar. Cɛ Joseph bɛc. Kɛ ɣöö cɛ Joseph bɛc, kɛ ɣöö cɛ go̱r ɣöö a duɔ̱ɔ̱p mi ni̱n ti bɛ jek Joseph ɔ. La Joseph ɛ bi̱i̱ mi ni ciaŋ. Joseph kɛ ɣöö tëë lät mi di̱i̱t, lot ɔ la ja go̱o̱rɛ ɛn gua̱a̱c ci Joseph bä lät thi̱n mi thilɛ la̱a̱t kɔ̱kiɛn. Derɛ te kɛɛl kɛ Joseph. Mi cɛ wut Joseph bɛ Joseph jiök ɛn ci nhɔk go̱o̱r ɣöö dee kɔn te kɛɛl. But Joseph la ja lo̱k ciɛ cäŋ kɛl. Cɛ ɣɔ̱n kɛ ni̱n ti ŋuan. Duundɛ jɛn la latdɛ jɛ kɛ thok. Kɛ ɣöö la thiec ni a bɔk kɛ kɛ. Kuël wi̱i̱ a lɛl ni yɛ Joseph. Mɛn mi bi Joseph a lar ciën a go̱o̱r. Lot ɔ kɛ cäŋ in jɔakdiɛn. Cɛ Joseph jiök ɛn ɣöö ɛn walɛ kɛ ɣöö ci nɛy diaal la̱a̱t diaal cikɛ jiɛɛn cieŋ. Kä ci kuäärä cɛ jiɛɛn ɛ la cɔwdɛ. Ci duɔth mi kɔn ɛ ji̱ ɛn walɛ bi tɔ̱ɔ̱c cä. Ala Joseph cɛ riet mi bumbum ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋäthädɛ kɛnɛ kui̱ luthädɛ kɛ cɛ la̱r ciɛk. Cɛ ciek jiök inɛ, cɛ ciek jiök cieŋ ɛmɛ kɛɛliw. Ca nyin kɛ diaal la thɛtdɛ. Kɛl ji̱n, ji̱n kärɔadu ka̱n ŋun ɔ ɛ kuäärä. Kuël a ŋut dee duer jiääk ɛmɛ lät kä kuäärä mɔ kɛnɛ Kuoth kɛɛl. Aleluya. Kuël a ŋut dee duer jiääk ɛmɛ lät kuäärä kɛnɛ Kuoth kɛɛl. Cɛ bi tuɔɔk. Mëë ci ciek ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci Joseph cɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ lat. Kɛ dɔ̱ cu ciek cuɛ yɔ̱r Joseph kɛ buɔ̱m kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ Joseph bɛ moc kɛ riɛk. Ɛn gua̱a̱th mɔ mëë cɛ rɔɔdɛ yɔ̱r Joseph, ci Joseph cɛ rɔɔdɛ bar. Cɛ ciek cɛ ba̱ny bi̱i̱. Cɛ ba̱ny bi̱i̱dɛ. Cɛ bi̱i̱dɛ pot kɛ ɣöö cikɛ kuäär. Go̱r ciek ɣöö kɛpɛ jɛ kɛ buɔ̱m kä lo̱kɛ jɛ. Ci Joseph rɔɔdɛ bar. Ci bi̱i̱dɛ duɔ̱p. Cuotdɛ min lɛ̈t kɛ jɛ. So kɛ kɔrɛ kɛ ci ciek ŋa̱c ɣöö cɛ thɛ wee a ɣɔt ci Joseph bä lo̱k ɛ ko̱k ci ɣöö go̱r bɛ Joseph moc kɛ riɛk. So cuɛ wak. Mi cɛ wak ci na ri̱ŋ. Ca ben thiec i̱ ɛŋu? Cɛ wä ja̱ŋ ëë pay kɔk kɛ cɔwdä mëë wëë nööŋni ro̱o̱l ji̱ Ibru. Jɛ nɛn cɛ tok ni ɣöö bɛ ɛ ben mak duëël wi̱i̱ kölikä. Ci nɛy diaal kɛn ni wi̱cdiɛn kɛ ɣöö kɛn la tɔ̱ kɛ ji̱ Ijip kɛn diaal. Jɛn ɛ jɛn la ja̱ŋ kä rɔaadɛ mɔ. Ca jiök ɣöö ja̱ŋ mi yil yil mi bä ben go̱o̱r ɣöö bɛ ciek kua̱r bɛ ben ka̱n duëël. Ɛn mi cɛ kul ɣöö bɛ puɔ̱nydä cua yo̱o̱ wak cuɛ rɔ cu bar. La cɛ lar bä ken ɛ te kɛɛl duŋni ɣöö cɛ go̱o̱r i̱ bɛ ben te kɛɛl kɛ ɣä. Nɛn bi̱i̱dɛ cɛ bi̱i̱ Joseph cɛ nyuɔ̱th naath kɛ ɣöö bɛ kula nɛn mi gɔaa. ɛn ɣöö ca dee mak rɛy köli kɛ puc ɛ Joseph. Kɛ kɔrɛ gua̱a̱th la bä kɛ kuäär, ci kuäär ben cieŋ. Mɛ ci kuäär ben ɔ, cɛ kuäär jiök ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ ɛ wi̱i̱ ni raan ni gua̱a̱th mi kueckɛ. Jɛn nɛn cɛ tuɔɔk ni ɣöö bɛ ben mak ni rɛy kölikä. Gua̱a̱th mi cu kuäär gaak ɛlɔ̱ŋ, cu lɔcdɛ jiääk kuäär jɛn ŋäthɛ Joseph. Ŋäthɛ Joseph ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn kuëël ɛ ka̱m kuak ɛ diaal ɔ. Ɛn ɣöö dee Joseph lɛ tuɔɔk ni ɣöö bɛ wä kä ciekdɛ. Cuɛ jiäk ɛ riɛk ɛ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. So duundɛ ɣöö cu Kuoth in ŋäc diaal mi ŋäc ɣöö ruac ɛmɔ kac. Cuɛ lɔc kua̱r jakä kɔc ɛ kenɛ car ɣöö bɛ Joseph näk. Cuɛ car ɣöö bɛ la̱th kä thi̱ji̱. Gua̱a̱th in la nɛɛk a yiɛn thi̱n. Kiɛ la kuäär wec nɛɛk a yiɛn thi̱n. Ɛn wi̱ni mi mëë ca Joseph la̱th kä thi̱ji̱n, luɔt ɣöö kui̱c mi cu Joseph cu bɛ lɛ wä nyɔk mi läthɛ jɛ tetdä kua̱r la kiɛɛri min tekä thi̱ji̱n. Cu kuäär la kiɛɛri Joseph lɛ wä nhɔk ɛlɔ̱ŋ, cuɛ jɛ lɛ wä nyɔk ɛ jakä kuäär nɛɛni tin ca yiɛn ala ma buni. Kuäär Joseph te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ rɛy lätni diaal tin lätdɛ kiɛ rɛy ni diaal tin cieŋä thi̱n. Kuäär jɛn ram mi luth Kuoth. Luɔt ɛn wi̱ni mi mɛni mëë ci Joseph cɛ lɛ wä cop ni kɛ ɣöö latdɛ la̱a̱k nɛɛni da̱ŋ rɛw ti ca yiɛn. Ɛ kuäär wec in di̱i̱t. Ram ɛmɛ la tëë gua̱a̱r ri̱i̱ŋ kɛn da̱ŋ bä, ram ɛmɛ la nhiacɛ dɛy wal. Cikɛ la̱a̱k ti gööl läk kä köök kɛn ca kɛ yiɛn kɛ dueerkiɛn. Cuɛ kɛ la̱t luɔt la̱a̱knikiɛn. Ci ram ɛmɛ läk läk kɛ ɣöö cɛ loc gua̱a̱r ri̱i̱ŋ duundɛ ɣöö gööp kɛ ri̱ŋ wi̱i̱dɛ ka̱t. Ci ram ɛmɛ läk läk kɛ ɣöö cɛ loc ŋi̱i̱cädɛ ni wal ɛ thop ɛ Kuoth kɛ mɛ jɛ kuäär. Cuɛ la̱t kɛ cɛ ram ɛmɛ jiök ba ji̱ näk, cɛ ram ɛmɛ jiök loc gua̱a̱r la̱tdu. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ram mëë ci loc, mëë ca gua̱a̱th rɔ̱ŋ cop, cua ram ɛmɛ näk, cua ram ɛmɛ loc gua̱a̱th la̱tdɛ. Cu Joseph ram mëë ci loc gua̱a̱th la̱tdɛ jiök i̱ dee nhiam kua̱r. Mɛni mëë ci Joseph cop ɣöö cɛ lä kua̱r cɛ wä lat kui̱c mi, mɛni mëë ci Joseph bia kuäär. Kuanɛ luny kä gua̱a̱th in canɛ go̱o̱ri banɛ lat. Ruac ɛmɛ ŋu go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ lat kɛ jɛ mɔ, ŋu lotdɛ kä kɔn ɛ history Joseph. Ɛ ŋu go̱o̱r kɔn kɛ jɛ mɔ. Ɛ thiec. Gua̱a̱th mɛ Bible kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ni̱n dee kɔn rɔ̱dan bar kä duer kɛ jɛ mɔ athɛ nɛy ti ji̱ ŋäthä. Ɛn walɛ ruac kɔn kä ba̱r raan kɛ rɔɔdɛ kä duer ram mi gua̱n ŋäthä. Di rɔɔdu bar di mi ci dueri käp ce̱tkɛ Joseph. Kɛ ɣöö kɔn diaal luɔt ɣöö thia̱k duer kɛ kɔn. Kä kɔn diaal nyien kɔn kɛ ɣöö ban rɔɔdan bar kä duer. Mi ji̱n gua̱n ŋäthä di rɔɔdu bar kä duer di. Nɛn kɔn Joseph ɣöö duer in ciɛ käp ɛ duer leerä. Kä duer leerä cäŋ lat yɛn i̱ yɛ kɛ thok. Mi ci raan ɛ la̱r i̱ kɛ thok dee ɣöö i̱ ma̱k i̱ ji̱. Bumɛ te duer di rɔɔdu luäŋ kɛ ba̱r. Ci kɛn ɛ lat kɛ thokdiɛn, cɛ ŋot cɛ cop kɛ ɣöö dee käp kɛ buɔ̱m. Duundɛ ɣöö ni kä ruac ɛmäni mëë cɛ cop kɛ ɣöö dee käp kɛ buɔ̱m, ken Joseph rɔɔdɛ lua̱r duer. Aleluya. Ken rɔɔdɛ lua̱r. Cuɛ ŋot bumɛ kɛ duer, cuɛ ŋot jiök ɛ duer, ciet i̱ go̱o̱r. Kɛ ɣöö jɛn luthɛ Kuoth, kä luthɛ ram in cieŋ kɛn kɛ. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth, kɛ kɔn nɛy ti ca nyɔk kɛ dieth, cäŋ ëëdan canɛ ruac kɛ, ca kɔn cɔl kä ca kɔn kuany, banɛ ciötdan kɛnɛ kuenydan banɛ jɛ jakä thuɔ̱k kɛ ŋu? Kɛ juɔk ɛ ruac kɛ kɔn, banɛ jɛ jakä thuɔ̱k kɛ ŋu? Ok, Baibol ci kɔn kɛ gul. Banɛ jɛ jakä thuɔ̱k kɛ ŋu? Kɛ lätni kä ti gɔw, lätni cuŋni. Ca kɔn jiök ɛ Pi̱tɛr, riepɛ ŋa̱th kɛ ŋäc ŋɔaani kɛ pɛl, ca kɔn jiök riepɛ kɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɣöö ciötdi ca cɔl yɛ kɛnɛ kuëny ca kuany yɛ a thuɔ̱k kɛ yɛn nɛy Kritho ti gɔw. Ɛn walɛ kä ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n, ala min ci di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ leer. Ɛn walɛ ciaŋ leer cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, thil ɣöö ram mi di̱i̱t, thil ɣöö ram mi tɔt. Ɛn ni mi ŋi̱ci Kuoth, mi cieŋ lɛli kuɛ̈ɛ̈ kä ŋi̱ci Kuoth, ok, dɔ̱ŋ di rɔɔdu luäŋ. Kä cieŋ lɛli di̱t kä ŋi̱ci Kuoth, dɔ̱ŋ di rɔɔdu luäŋ. Ci ciaŋ leer mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk, mi cɛ cop kä ɣöö dee raan raan käp kɛ buɔ̱m bä, ce̱tkɛ min ca lat ɛ ciɛ Potiphar. Cɛ cop kä ɣöö dee raan ɛ rëëdi bä ɣöö makä ji̱, ɛn i̱ thuɔ̱k. Ɛn walɛ ni jiök mɛn a I love you, ken yɛ jiök I love you. Kä ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n. Wanɛ kä Facebook, thilɛ Facebook, but yɛn nɛy diaal la wä kä Facebook. Tëëkɛ nɛy ti jiök kɛ wuni I love you. Ɛn i̱ thuɔ̱k. Tëëkɛ nɛy ti jiök kɛ wuni I need sex. Kä Facebook ti mɛn. So ɛn wi̱ni mi a kɛ ram mi Christian kä wi̱i̱ kä Facebook dɔ̱ŋ ci wä kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ an tɛɛr mi ni̱ni di loc ram mi ce̱tkɛ ram mɔ. Mi ci ji̱ gɔ̱a̱r warɛgak ɛmɔ. Ɛ an tɛ̈t mi ni̱ni dee loc ɛmɔ. Derɛ ku yar ɛ wi̱i̱du. Walɛ dee loc ni jɛ kɛ riet Baibol ɛ. An tɛ̈t mi ni̱ni dee loc ɛmɔ. Cäŋ mi cɛ cäŋ kɛl guam jɛn a kɔn jiök mi ci ala mi ci ram kɛl mi cɛ duŋ lɛɛr mi cɛ poth. Ka kaw dɛn a kɔn a kɛn a comment. Yeah. Kaw dɛn a kit a kɛn a comment mi ci ram duŋ lɛɛr mi cɛ poth. Ci poth mi rɔ duŋ jiɛk rɔ ci jiɛk mi ku kam raar ji̱ nyaal. Then bi nɛ yi mi wan bi lɛ comment. Cäŋ kɛl mi ci lar. Kɛ kɛ ri mi ci lar bi nɛ yi ba dhɔr bi lɛ comment. Kɛ wä nɔnɔ kɔn ci la Christian. Ɛ wä ci kɔn kɛ bi guɔr kɛ duŋ tɔk kɛ wä ci jɛn wä kɔn. Gɔaa ci Facebook kɔ Facebook. Ɛn walɛ face to face. Kä nɛy ti jäl kɛ ciök da̱ŋ rɛw jɔc yɛ ɣöö dee jɔc ɣöö dee raan ɛ rëëdi nhɔakä ji̱. A duɔ̱ɔ̱p mi ni̱ni di rɔɔdu bar kä ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ji̱. As a ram mi Christian. Ɛn walɛ lot ɣöö ci ciaŋ ruac kɛɛliw kä nɛy tin la ŋuɛ̈tni cɛ kɔn nɛy tin la ŋuɛ̈tni ci ciaŋ ruac kɛɛliw. Ca ɣöö thil ŋuɛ̈tni ti deri jiäk ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Lat kɛn ti kiɛn gɛr ɣöö lat kɛn mi kɛ wuni lat kɛn ni nyin mään mi kɛ mään lat kɛn ni nyin wuni. Ala ɣöö ci muɔ̱ɔ̱ŋ kä tin kɔ̱kiɛn cɛ jiɛɛn ci muɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö lat kɛn ni nyin lɛ. Easily jakɛ nɛy ti ŋuan tuɔɔk bikɛ pen dui̱rɛ. For example, kä Adith in gua̱a̱mɛ lot ɣöö nɛnɛ kuëth kä ciɛ lat jɔr ɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k. Lot ɣöö mi ci group jek ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ group mään kiɛ group wuni mostly di kɛ jek lɛŋkɛ ni nyin mään. Ji̱ dhi pal piny ci kɛn thaak dee naŋ ɛ ken kɛn wä kä nyin mään. Mi nyuɔ̱n ɣöö kä ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n ɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ciaŋ leerä cɛ di̱t. Ok, mi cɛ ku di̱t inɔ kuɛ la duɔ̱ɔ̱p mi ni̱n di as a nɛy ti Christian banɛ rɔ bar thi̱n kɛ jɛn. A duɔ̱ɔ̱p mi ni̱n di bi cuɛt kɛ Joseph kɛ jɛ mɔ. A duɔ̱ɔ̱p mi ni̱n di mi cieŋ ci raan ni käp cäŋ do̱ di yɛ ka̱m bi̱i̱du ce̱tkɛ Joseph. A duɔ̱ɔ̱p mi ni̱n di bi ɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. Kiɛ ba tiam a duer mi cual ilɛ. Kuën walɛ lot ɣöö ca ber kä muɔ̱ɔ̱ŋ. Gua̱thni diaal ɛn kɔn ɔ mɛ rɛy cieŋ bä. La kɔn a lar rɛy gɔaa cɛ gɔaa. Thilɛ rɛy cieŋ mi gɔaa. Ɛ la jɛn cɛ wuɔ̱ny ni jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la yiëë mi jiääk mi wä rɛy nath. So ɛ wi̱cdu ɛn walɛ mɛ te ruac thokdan ɛ wi̱cdu ɛ biɛ tany jɔk thok duëëlu. Kɛ ɣöö ca kɛn jiök i̱di kɛn. Nɛn ɛ duer jiök Kuoth Nhial ɛ nɛn ɛ duer an thok duëëlu bi̱i̱ mi ji̱ but ɛ wi̱cdu ɛ biɛ la̱t. Aleluya. Ci ca kɛn jiök Kuoth i̱ wi̱cdu ɛn ɛ biɛ la̱t. Ɛn walɛ ci ɣɔw tekɛ leer mi di̱i̱t mi tuɔɔk but ɛ wi̱cdu ɛn ɛ biɛ accept. Ɛ wi̱cdu kɛ mi wä kɔn kä technology mëëni lɛpä mi balikun te dee ti kɔ̱kiɛn jɛ. Mi cieŋ cien dee lɛ jiäk ni ŋu dɔ̱ŋ dee nyal jiäk kɛn wut ti ca rɔ cin. Dɔ̱ŋ dee la̱a̱p film dɔ̱ŋ dee jiäk kä mi balu. Ti kɛ naath tuɔɔk bi leer bɛ di̱t ɛn walɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ Joseph kɛ luthɛ kɛ Kuoth. Cuɛ ciek Pɛr jiök cɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö bä te kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ca cieŋ mɛ kɛɛliw ka̱mä ɛ kuäärä kä Kuoth in ku la Kuoth dee duer ɛmɔ ku lɛ lät kä jiɛcdi. Mi bɛ kɔn nɛy ti Christian ni thuɔ̱k ti ŋäc ciötdan kɛnɛ kuenydan according to Peter ɛ can lat cäŋ in. Mi ŋäc kɔn ciötdan kɛnɛ kuenydan banɛ duer banɛ jɛ lo̱k banɛ rɔ̱dan kɛ duer. My God. Ci kɛn diɛl tha̱a̱ny ala bɛ jiɛɛn. Ɛn wut ɛmɔ bɛ wä dhɔr bi kɛnɛ. A wa kɛ tuk jiɛɛn ɛ kɛ ni mi na ni jiɛɛn ɛ cäŋ. Kɛ mi la bä wi̱i̱dɛ la wi̱i̱dɛ ben, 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 ben. Ɛmɛni bɛ cop duel. A wa mɛ cop duel cɛ bi̱i̱ni kɛ diaal kam raar, cɛ bi̱i̱ni kɛ diaal kam raar. Ɛ kuɛ wi̱i̱ köl ci duel ku riɛl rɔ. Ala mɔ la wee ɛ duel, ɛ duel, ɛ duel, ci duel ku riɛl rɔ wa yɛ bi̱i̱ni kɛ diaal kɔn yio̱o̱k ku ruuk kɛ bar wɛ. A wa cuɛ na ku ben jiök raar rɔ mi nɛ raar lɛ wut ya ci. Amen. So, of course, Kuoth la lueek ɛ kɔn. Mi wä kɔn kä duer la Kuoth ɛ ruac rɛydu. Thil ram mi lät duer bɛ kɛn thil mi jiök jɛ mɔ lät imɔ i̱ ɛ duer mi cak yɛ raan Kuɔth. Ba la ri̱ny ni ji̱ thi̱n. La ri̱ny ni ji̱ thi̱n wut ɛmɔ cɛ ce̱tkɛ wut mi ciɛ go̱r ɣöö rɔɔdɛ moc kɛ rɛc rɛy buɔyɛ kä mi cɛ jiäk ɛ ci ka̱p kä ci buɔth ɛ näk. So min cɛ buɔyɛ käp cɛ rɛc mi di̱i̱t cɛ jiäk thi̱n cɛ go̱r dee ɛ luɛl kɛ ɣöö dee rɛw ɛ cam ci buɔth ɛ näk. Kɛ kɔrɛ cɛ riet wut ti moc ci Baibol lar i̱ cuarɛ kuël. And then mëë cɛ rɛc guic cɛ wee cakɛ rɔ dɔɔp kɛ ji̱th cɛ rɛc cɛ luaŋ yiëë. Aleluya. So duer mi ŋi̱ci Kuoth cɛ rɔ bi dɔam kɔɔru. Ci Baibol kɔn jiök i̱ thieek rɔ kɛ Kuoth kä jɛn bɛ rɔɔdɛ thieek kɛ yɛ. Kɛ ci duer cɛ bi lɛ ŋot kɛ mi tëë kɔɔrun. Ɛn walɛ jak kɔn rɔɔdan kä nɛy ti bi duer thieek kɔn kɛ ɣöö ti la nyin duer nhɔk kɔn ɣöö thieek kɔn. For example, mi la mbu bal ɛn ɛmɛ mi tëë kɛ la̱a̱p pilim, why not ciën dee göör kɛ nyier? Kɛ gua̱a̱th guɛc ji̱ nɔ lät kɛn la̱a̱p, ɛŋu mi dee pen ɣöö bä sɛn kä ɣöö nɛnɛ i̱ bä nyath dɔ̱diɛn i̱ bä go̱r, ɛŋu mi dee pen ɣöö bi? Ɛŋu mi dee pen ɣöö bi? Go̱r kɔn ɣöö bi kɔn ɛ Christian kä ti nuɔ̱ŋ ɛ dueer ci kɔn ɛ go̱r banɛ kɛ jiök i̱ nanɛ kɛ nɛy. Ɛn walɛ te kɔn kä technology. Ŋɔak diaal cakɛ lɛl ala ti go̱o̱r kɛ ɣöö bi ciaŋ leerä bɛ di̱t kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɔn lar ɣöö 80% ala wi̱cdiɛn te ni leer kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ. Te ni näk na thi̱n kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ. Te ni ɣöö dee raan mɛt dee yɛ jakä wëë kä riɛk tëë thi̱n ɛ walɛ. Lo ath nɛy ti ci ji̱th thia̱k kɛ ben. Ɛn walɛ mi ruac kɔn ji̱th cɛ thia̱k kɛ ben, ɛŋa ŋäc ɛmɔ? Ɛŋa ŋäc ɛmɔ? We believe this. Ji̱th cɛ thia̱k kɛ ben. Te kɔn kä last day. A jɛ nɛn yɛn ciaŋ jiääk cɛ di̱t kɛ jɛ mɔ, ci lëë di̱t, ci ciaŋ kacä di̱t, thil thuk mi di̱t tëë thi̱n. Lo ɛn nɛy diaal ruac na mɛt rɔ̱diɛn, thil ɣöö ciekdɛ, thil ɣöö cɔwdɛ, thil ɣöö gatdɛ, thil ɣöö maar. Ci yiëë mɛtdä mi di̱t cɛ te wanɔ, ɛ ɣöö ci ni̱n tin jɔak cikɛ cop. Rɛy ni̱n tin jɔak banɛ rɔ kulɛ bar di̱t kä ciaŋ jiääk ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn bi woc. Hallelujah. Ci Kuoth kɔn bi woc. Forget about it. Ci Kuoth kɔn bi mel woc rɛy ɣɔaa jiääk ɛmɛ bɛ kɔn lat wi̱c mi dɔ̱diɛn i̱ bi kɔn ku la nɛy ti gɔw. La Christian ŋuan a car nɛnɛ duŋ mi woc na rɔ̱diɛn rɛy nɛn ti lat kɛ dueeri i̱ dee kɔn wä gɔw. Ɛŋa kuëë ŋääth na yɛm? Ci kɔn dee wä gɔw kɛ ɣöö duer jälɛ kɛ ŋa kɛ? Jälɛ kɔn kɛ. Ŋotdɛ cɛy-tan la yiëë ti ca kɔn naŋ thi̱n ɔ, ŋotdɛ dee kɔn wä influence. Mëë lëë dee kɔn wä la̱t, mëë näk na dee kɔn wä näk, mi kɛ nyi̱r dee kɔn na wä nyi̱r. Thilɛ way out, but ji̱n kädu bi rɔɔdu ka̱m raar ce̱tkɛ Joseph. Joseph lätdɛ jɛ la jɛn, nɛmɛ jɛ Joseph tëëkɛ rik ti ŋuan. Joseph ɛ kuany. Mi kuany rööl Egypt. Joseph, ram mëë wä jɛ jiök i̱ ba te kɛɛl, ɛ jɛn ciɛ ram min ku kɛn lɛ cieŋ cieŋ. Dee Joseph calculate mi ram mi kui̱c Kuoth. Dee calculate ɣöö mi wa ciɛ kua̱r wä lo̱k. Bɛ moc kɛ riɛk kä cɔwdɛ, cɛ mëë ca ben moc kɛ riɛk ala thuɔ̱k. Luɔtdɛ derɛ dual kɛ jɛ, jɛn derɛ min dɔ̱diɛn nyɔk calculate, ɛn mi wä nɛy wä te kɛɛl, bä cu cieŋ cieŋ ala ɣöö nakä ɛ cɔwdɛ, kä nhɔk ciekdɛ kɛ ɣöö cakɛ tekɛ relation kɔn diaal. Luɔtdɛ ti dee Joseph kɛ calculate mi ram mi kui̱c Kuoth. Derɛ nhɔk ɣöö bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek kua̱r. But kɛ luthɛ kɛ Kuoth, cuɛ rɛw ti ŋa̱c ɣöö kɛn diaal, lätni dee kɛ duer, dee kɛ kɛn ɛ Kuoth. In kucɛ lɛ ja̱a̱r rɛy rikni kɛ diaal. Ɛn walɛ ti kɔn kä Addis Ababa, duɔ̱ɔ̱p in göörä banɛ ruac Kuɔth ɛmɛ lat kɛ jɛ. Canɛ ben rööl mi dɔ̱diɛn banɛ dho̱r kɔn canɛ kɛ ba̱ny piny. Ɛn walɛ ci kɔn ben ɛ nɛy ti lätni ti ci rɔɔdiɛn loc. Canɛ rɔɔdan woc kä ciaŋ mi gɔaa, canɛ wä kä ciaŋ mi jiääk. Lät kɔn ti cieŋ ni a gaat wec tin cieŋ rɛy wec in gɔmɛ, ci ri̱wdiɛn kɛ lät. Kä kɛ kɔn nɛy ti ben kɔn, ti dee kɔn rɔɔdan tit kɛ cieŋ ti jiääk. Luɔt ɣöö naŋ kɔn rɔ̱dan kä rik ti ŋuan ti ci rɔ̱diɛn luth kɛ ni ti ja̱a̱l ti cieŋ la ja̱a̱l wec dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kä Addis Ababa canɛ rɔ̱dan lɛl ɛ la ɣöö kɔn ŋuɛ̈tni jäli dup ɛ la ɣöö gaat guuny tin ku la ji̱ wec ti wi̱i̱diɛn dee kul te wi̱i̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jiäkni. Mi ɛ ko̱r thil duɔ̱ɔ̱p dee tekɛ ji̱ wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö thil i̱ wi̱i̱ kɛn kɛ wi̱i̱. Mi ram kɛl puɔ̱t dee ram in dɔ̱ŋ ben. Amäni mi ci cuuc. Thil i̱ buɔ̱m. Mi ɛ balaŋ nyier ɣöl buny ti ŋuan ni ti̱ti̱ ma ti kä Addis Ababa. Te buny ti balaŋ thi̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔ ben jakä balaŋ mi leny gaat buny kä Addis Ababa. Lät ti ŋuan ni kɛn can rɔ̱dan ben naŋ nhial kɛ kɛ wi̱c mi cia wecdan. No̱o̱ŋ kɛ ŋu, no̱o̱ŋ kɛ thil luthädan kɛ Kuoth. Kuoth in ci kɔn no̱o̱ŋ gua̱a̱mɛ mi luth kɔnɛ, di luni duel gɔ̱rädu, mi ji̱n gat mi gɔ̱r. Di luni duel gɔ̱rädu. Mi ji̱ ram bäkɛ duel wal, di gui̱cni duel walu. Ɛn mɔ bäkɛ ji̱ kä Addis Ababa jɛn di guic jɔ mi ci duni thuk kɛ lätni, di Kuoth jiɔ loc ni ɛ gua̱a̱ ɛ ba thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱o̱k kɔn ɣöö bi kɔn Christian ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti bi rɔɔdiɛn bar kɛ dɔ̱r. Ja̱ŋni rɔɔdan kɛ ɣöö banɛ duel. A kɔn cia nɛy ti thia̱a̱k ti la wan kɛ duer thia̱k inɛ banɛ cu pa̱a̱l. Banɛ cu pɛn kä duer. Ja̱ŋni rɔɔdu kä Christian mi bumbum mi bi ruac kɛ duer bi jiö lo̱k ji̱. Bi jiö lo̱k ji̱. Why not ci duer jiök lo̱k ji̱? Kä ji̱ raan Yecu Kritho. Ɛŋu tiam kɔn 24 hour? A lar kɔn ɛ ci kɔn bi kɛn. Pan ci yuth thiec. La nɛy ti ŋuan a lar ci kɔn bi kɛn. Ni thok. Duɔ̱ɔ̱p lar kɔn ɛ ci kɔn dee ŋi̱cɛ ɛ dualan kɛ duer. Kɛ ŋi̱c kɔn ɛ ci kɔn duer luäŋ kɛ juc puɔ̱nydan. Ɛn tam dee duer. Ci Baibol kɔn promise inɛ. Yecu Kritho duer la duer Adam kɛnɛ Eve cɛ thuk. Yɛn ca yɛ jakä lɔr kɛ riɛm gatdä Kuɔth. Ca kɔn promise kɛ tëk mi do̱raar. Ca kɔn promise kɛ ciaŋ cuŋni Kuɔth min bëë kɛ ŋa̱th. A ci ma luɔl lätni kɔn. Ŋot dee kɛ thil an kɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ. Ŋot dee lar kɔn ɛ ci kɔn kɛ. Kä ku luɔt paladan la ŋu? Ku luɔt ŋäthädan la ŋu? Ku wä kɛ kɔn Christian ni ŋu kui̱ lɛ nyuɔth? Kɛ ji̱ ram mi Christian mi latdɛ kɔn ɛ walɛ kä Bible kä history Joseph. Mi ci Joseph rɔɔdɛ bar kä duer jɛn ɛ ram mi ce̱tkɛ ji̱. Yuk rɛw, ɛ wɛŋ rɛw, ɛ te rɛw, yet kɛ kɛn dhieec nhial kɛnɛ piny. Cuŋ pua̱nydu diaal in tekɛ ji̱ kɛn ɛ tekɛ Joseph. Joseph thilɛ Bible, ɛ yɛ la̱rä kɛn. Joseph thilɛ Bible mi la wi̱i̱ a kuɛn, te kɔn kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kɛ written word. Ala Joseph thilɛ Bible mi la wi̱i̱ a kuɛn. Kɛ ka̱n Bible i̱ gɔ̱r. Kɛ Bible bä ben gɔ̱r Moses. Kɛ kɔr kä mëë nööŋ kɛ kɛ raar kä Egypt, ca Moses kulɛ ka̱m ɣöö bɛ buɔ̱ŋni da̱ŋ dhieec bɛ kɛ gɔ̱r. A tuɔɔk kä tuk cäk ɣɔaa. A bä kä kuäni. Lotdɛ bä Moses kɛ ben gɔ̱r rɛy duaar ci Joseph ni li̱w ni wal. Ci Abraham ni li̱w ni wal. Ci Jacob ni li̱w ni wal. Ɛŋu ɛ luäŋ kɛn Kuoth kɛ ŋa̱th kɛn nɛy ti thil Bible? Kä thɔɔl kɔn Kuoth ɛ ŋa̱th kɛ te kɔn kɛ Bible. Kɛ ɛn ta̱a̱m di Bible lɛp deri ji̱ luek kɛ Bible ruacɛ kɛ ji̱ a ci ma raan. Thɔɔl kɔn ɣöö banɛ thuɔ̱k la̱t kä te kɔn kɛ Bible. Kä te thilɛ Bible. Ban ŋäcɛ ni yɛ kɛ ca̱rɛ ɣöö ruac ila kɛn a la̱t kɛn Kuoth a thuɔ̱k kä Kuoth thi̱n thi̱n. Simple. Cuɛ duel lo̱k kä thilɛ Bible. Kɔn nɛy ti rɔm Bible ni ciaŋ kɛ jiɛpni. But kɛn wi̱i̱ köli kɔn kɛn Bible ni. Mi ci wä duel tëë duel kɛ ji̱ bok di̱i̱n Bible kɛn diaal. Diɛn ɛ duel ɛn te Bible thi̱n kɛnɛ bok di̱i̱n la duer ɛ lät thi̱n. Kä Bible ɛ duel kɛnɛ bok di̱i̱n. Kä yam wä duer wä thuɔ̱k bi jɔkdiɛn nyɔk ɛ pän di̱i̱t kä kuɛn i̱ Bible. So go̱o̱rä ɣöö bi kɔn rɔ jakä Christian ti thuɔ̱k. Ala wädan cieŋ nhial. Easy. Go̱o̱rä lat. Ciɛ ɣöö cɛ ku thuŋ lar ɛ raan kɔaar Yecu Kritho. Ɛ ɣöö bi ce̱tkɛ Joseph. Work on your salvation. Ni jɔk kɛnɛ di. 24 hour la ba ŋäci ki ji̱ cieŋ kɛnɛ thaak di jiɛn kɛ jɛ. Rial rɔɔdu kä kööb bi cuɔ̱ŋ la ni ciaŋ a kɛ ram mi bi wä kɛnɛ. Kɛ ɛn thaak ci niɛn kɛ ji̱ mɔ ci ni̱n ku thuɔ̱k ci bi luny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö mi ci lät ɛ gɔaa kɛ cäŋ jak bi jiäkni li̱th. Ɛn walɛ My friend, dämaar kiɛ nyimaar, maar kiɛ gua̱a̱r, ti la kɔn ka la̱t ti kä Bible, tëë ben mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. La ja lar, mi wiaa kään, mi wiaa kään, bi loc ku tɛɛk. Kɛ ti gee kuɔk kɛ yɛ, cieŋ run nhial, ci gat Kuɔth ɛ rialikä. Bia ji̱ŋni ti kɛn a gɔɔy. Ɛn walɛ kuɔk kɛ kɔn ce̱tkɛ muaŋ, cikɛ muaŋ kɛ kɛn thuɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ la̱tkɛ kɛ kɔn ce̱tkɛ warɛgak, cikɛ warɛgakni kɛ riet Kuɔth. Mi ci kɔn ni bi go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ la̱th lät, ala wä da̱a̱r ɛ tëëk mi do̱raar thil. Ce̱tkɛ ram mi Christian, jakni ŋa̱th bi kä bum, kɛ bi nyieny kɛ jiääk ɣɔam. Kɛ ɣɔw mɛ ca kɔn bi woc thi̱n, banɛ yi̱k te thi̱n, duundɛ ɣöö ɛ wi̱cdu ɛn ɣöö bi rɔ jak pua̱t kɛ ji̱ duer. Kä mi wi̱i̱ buɔ̱m ce̱tkɛ Joseph, bi nyieny kɛ duer, ɛ cäŋ ni min ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ lär, ci lär bi ben kä ji̱. Kä cäŋ ni min ci muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ nyi̱r, ci nyi̱r kɛnɛ til bi ben kä ji̱. Kä cäŋ ni min ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ mɛɛt kɛnɛ ruac kacä, ci ruac kacä bi ben kä ji̱, ba thuɔ̱k jek kä ji̱ ni cä. Kuɛn walɛ ci thuɔ̱k dak. Thuɔ̱k dak. Lot ɣöö ci thuɔ̱k dak. Kä mi ci thuɔ̱k dak, thilɛ ŋa̱th. Ci kɔn jiök di, ɛn duɔ̱ɔ̱p, ɛn thuɔ̱k, ɛn ti kɛ la ji̱th cɛ rɔ cɔl thuɔ̱k, jɛn kä rɔadɛ, jɛn ɛn thuɔ̱k. Nɛy diaal in guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ bikɛ thuɔ̱k yi̱k la̱t. Joseph kɛ ɣöö cieŋ kɛ thuɔ̱k go̱o̱r ɣöö cɛ duer bi la̱t. Ni ɛ bɛ ram mi cieŋ kɛ thuɔ̱k bum ɣöö bɛ mi jiääk la̱t, ŋäc kɔn ɛ cultural. Mi ala ram mi la thuɔ̱k ɛ la̱t bum ɣöö bɛ duer la̱t. Kɛ ɣöö jɛn tiekdɛ cɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ la̱t ni thuɔ̱k. Lo̱kɛ mi jiääk mi ba kuɛɛthɛ. Ala ciaŋ kacä mi ci di̱t rɛydan ɛ jɛn no̱o̱ŋ kɔn ɣöö bɛ duer ba mi thia̱k thia̱k. Kɛ ɣöö ci ciaŋ kacä cɛ di̱t rɛydan. Dak dak ɣöö bi raan thuɔ̱k la̱t. Te ni yiëë mɛ ala ruac mɛɛdä jɛn te thi̱n ɛ kä kɔn diaal. Kä ci Yecu Kritho ɛ go̱r. Kɛ kɔn nɛy ti bi wä kɛnä rial ni rɔɔdan ni kä ti̱ti̱ kɛ ni̱n tin jɔak. Ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ce̱t mi ca lat kä Ibru ni ɣöö bi raan pɛn te Kuɔth in tëk. Kɛ cäŋ in luny kɛ jɛ jɔk ca wee jiath lɔaac mi di̱i̱t kä Baibol Ibru ɛn ɣöö bi raan pɛn te dee Kuɔth in tëk. Kɛ pɛndu te dee Kuɔth in tëk thilɛ ji̱ ci ria̱r. Kä kuk la run da̱ŋ di ci cieŋ luaak Kuɔth ɛ kɛ tɔ̱ i̱ ji̱n naan luaak Kuɔth. Kä i̱ run Kuɔth bä näk ni ji̱ la wä ji̱ ram mi cia raan. Tëë riet mi ca tiɛm nɛy pan last word bä cu thuɔ̱k. Ɣöö ci raan wen ɛnɛ tëë nɛy ti te luaak Kuɔth. Ŋäth kɛn Kuoth bat ci Kuoth kɛ ŋäth. Kuoth dee yiëë ŋäth di kä cɛ ji̱ ŋäth. Tëë thi̱n. Ɛ? I̱di. Kä bi luaak Kuɔth. Ti kɛ reference kä Bible. Kä bi luaak Kuɔth. Ci ram mi gua̱c kɛ riet. Kä ci Kuoth ɛ ŋäth. Tëë bä bi la ja lar kuäär cɛ wee ci kɛn ni diaal ti cɔl a kuäär ti bi kään. Kään ram mi lan ruac gua̱a̱r ti nhial ni bi kään. Cak jɛ kä riet ci ji̱th jɛ lar wee ciki ni diaal cɔal kɛ i̱ kuäär kuäär kɛn tin bi wee cieŋ dui̱c ɛ kua̱r nhial ram mi lan ruac gua̱a̱r in te nhial. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö tëë nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth kä ci Kuoth kɛ ŋäth. But ciɛ ɣöö ŋäth kɛn Kuoth duundɛ ɣöö kɛ pär ni nhiam rɛy luaak Kuɔth. Kɛ Sunday bikɛ jɔɔc kɛ kɔn kɛɛl bikɛ kɔn ben luäk kɛ number. But mi wä kɛn wä cieŋ rɛy jälikiɛn rɛykiɛn cikɛ Christian. Ala Christianity ɛ life. Christianity ɛ life. Ɛ la tëkdu kɛɛliw ɛ ji̱n Jesus. Ɛ la tëkdu ni ciaŋ ɛ ji̱n Jesus. Aleluya. Kɛ ɣöö jɛn ji̱ Jesus jɛ lar cɛ wee bia ce̱tkɛ ɣä. Kɛ ɣöö nɔ keni ce̱tkɛ Jesus nyothɛ jɛ ɛ ji̱ ram mi larɛ ŋäth ji̱ Jesus. But kɛ cäŋ jɔk bi Jesus ji̱ ben jiök i̱di ciɛ ni nyääk ɛ ŋäc. Jesus. Aleluya. Ca wee tëë nɛy ti ba ben jiök i̱ ciɛ ni nyääk ɛ ŋäc wuɔcɛ rɔ gek ɣädä kɛ yɛn la tiɛŋni. Bikɛ kulɛ complain kɛ kɛ nɛy ti ŋa̱thkɛ jɛ kä cakɛ ŋäth. Kulɛ complain. Mëë la nɛy ɛ wä nɛy ti mi naŋ ni kä nyin nyaŋ. Mëë la nɛy ɛ wä ci nɛy jäl nɛy kɛ ciök kɔ bi luny nɛy dee wä cam wä dak kä Mathiaŋ. Bɛ wä wä yɛn kä Mathiaŋ wi̱i̱ kɛ nyɛ ŋa̱t ini. Aleluya. Kuar mi jiääk mi kan mi nɛ. Aleluya. It will happen. Bɛ cuɔk tawali. Ti mi ti ŋuan ti canɛ naŋ raar la ji̱ bi ram create. But you have your own interest. Ŋäc Jesus jɛ. Ti kɛ interest du mi la duundu ni wi̱i̱ kɛ jɛ. So a kathara mi di̱i̱t ɣöö ba ben jiök ji̱n Paul. Your work done is zero. Ciɛn a go̱o̱r, hallelujah. Palä Kuoth mi ci ɣɔw baak ɣöö ciɛn a go̱o̱r bu la̱tdä ba baŋ. Gaŋä kɛ duer mi ciaŋ. Ɣän ciɛn ciɛ rɔɔdɛ luäŋ gaŋ. Te ram luäŋ rɔ gaŋ. But ca kɔn jiök ɛ Bible Peter, thieek rɔ kɛ Kuoth kä jɛn bɛ rɔɔdɛ thieek kɛ yɛ. My principle, hallelujah. Thieek rɔ kɛ Kuoth, lam ni Kuoth jiök i̱ ber kutdä kɛ ɣöö kɛ kɔn, jɛn bɛ rɔ thieek kɛ ji̱ bɛ ji̱ gaŋ, hallelujah. Bɛ duer nan. Min jak kɔn duer ci kɔn duer bi joc ɛ ɣöö duer car kɔn ɛ ci kɔn ɛ dee luäŋ ɛ jiök i̱ ti̱i̱ni rɔ jɔk. Why not? Aŋu Joseph ɛ jiök ɣöö ci lo̱k kä cɛ luäŋ. Kä raan cɛ duer kɔn. Joseph cɛ duer jiök ci lo̱k. Ɛ teny ɛ ci duer ɛ kut ɛ la raan ɛ jäl kɛ ciök da̱ŋ rɛw yɛ mi la kɔn a lar i̱ cɛytan i̱ ram. But still ci Joseph ɛ resist. Kɛ ɣöö ŋɛ̈th ɛ Kuoth. Cu ben jakä ba ji̱ jiök i̱ ti̱i̱n ni ku tëë kɔn ni kɛ ka̱tha̱a̱r. Kɛ ɣöö ti kɛ interest mi dɔ̱diɛn wi̱i̱. Pal i̱ ca̱ŋ Kuɔth du tëë la wi̱i̱ bi nyuur kɛ tha̱a̱ŋ ni diaal i̱ li̱n ruac Kuɔth. Kä mëë la ben ilɛɛl ni nɛmɛ mi ci bä raar. Buar mi di̱i̱t. Ya, a buar, a puc, a riɛk. Riɛt i̱ cɔk diɛ. Kɛ ɣöö bi cu wä waŋ. Kɛ ɣöö jiök ji̱, kä jiök ji̱ wer mac jɛn gua̱a̱du. Yɛn a gua̱n jiäkni. Mi ci luk. Ci kɔn ɛ waŋ ɛ cɛ tɛn kä ŋa̱t kä ri̱kɛ. Ba lɔcdan ken kɔn ɛ cuɔp. Aleluya. Ci kɔn ɛ waŋ ɛ la raan a lar ɛ cɛ Kuoth ɛ waŋ. Okay, but mi ji̱n ilɛ bi lɔcdɛ, kenɛ waŋ ka̱ŋ kɛ. Cɛ waŋ kä riɛk, but kenɛ waŋ lɔcdɛ. Cɛytan waŋ ni jɛ lɔcdan. Ala a jiɛn rɛy cärdu, a jiɛn lɔcdu, a wurɛ rɛy ci cuku, bi cuŋku duɔth ala ɣɔ̱ ci Kuoth kɛ cak ila cuŋ Kuɔth. Ci ma cuŋ ti dee ilɛ ni kɛ mi jiɛn. Kɛ kui̱c mɔ, ruac Kuɔth lat kɔn ɛ walɛ, te kɔn min tin jɔk. But di rɔ kulɛ bar kä duer di. Di rɔ bar kä duer mi luth Kuɔth. Di rɔ du bar kä duer mi te riet Kuɔth rɛy tekädu. Di rɔ du bar kä duer mi jɛ wä Yecu Kritho cɛ li̱w kɛ kui̱ duer ikɔ. Cɛ banɛ duer puɔt. Jaŋ nɔɔdan kä nɛy ti ŋɛny ŋɛny ti Christian ti gueth gueth. Ciɛ gueth kä wä bi na piɛm kɛ tetdu. But gueth kä wä bi duer kɛnɛ jiäk jiök cien yɛ go̱o̱r. A ba ji̱ ŋa̱c rɛy ri̱c ɛmɛ wän wän ɛmɛ, rɛy temɛ bec bec ɛmɛ, ɛn ɣöö ji̱n ji̱ raan kɔaar Yecu Kritho. Mi wa ji̱ wä ŋa̱c ji̱ raan kɔaar Yecu Kritho bi nɛy ti ŋuan ɛ go̱o̱r ɣöö dee kɛ cieŋ kɛ ciaaŋdu. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci thuɔ̱k ci fulfill. Jaŋ ni rɔɔdan kä Christian ti gɔw ti bi jɔɔc rɛy ruacdan rɛy ja̱ldan. A thuɔ̱k a lot kɔc. Ɛ ji̱n gat mi tɔt, ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t, ca ji̱ cɔl ɛ Yecu Kritho. Cɛ ji̱ mɛk, but jak ni ɣɔk ɛ ce̱tkɛ Joseph. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ce̱tkɛ Joseph. Ɛ bɛ jɔɔc rɛy wec kä Addis Ababa ɣöö lo̱k duer. Kä bɛ jɔɔc kä Gambɛlɛ ɣöö lo̱k duer. Kä bɛ jɔɔc kä South Sudan. Ɛn gua̱a̱th ti̱thi̱n a jɔɔc ɣöö ji̱ raan Yecu Kritho. Cu rɔɔdu näk ɛ pal kä run ba ji̱ ben jay ɛ kuäär ji̱. Gua wä dee lɔcdu ben tɛɛth kɛ cäŋ jɔak kɛ puɔ̱ny in ba nööŋ Yecu Kritho ki ben te rɛydɛ. Kɛ te rien mi gua mi ca lar kɔn kä nyuuth wä ba dit mi pay ca kɛt dee nɛy tin wä känä. Ala dit mɔ go̱o̱r wä bä kiɛt thi̱n. Dit mi thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba kulɛ ki̱n nhial, but ba gam nɛy diaal tin wä känä. Kɛ wä bi kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ wä bi nɛy diaal ruac kɛ thok kɛ. Ji̱n ciɛ go̱o̱r wä bi dit mɔ gam. Go̱o̱r wä bi lat ba kathar. Jaŋ nɔɔdan kä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m rɛy ŋäthädan cuan ɣöö jakä nyuan. Ɛn lo̱o̱ Christian mi la ruac ci na bi kɛn. La lɔcda waŋ kɛ jɛ kɛ jɛn kuɛ na discourage. Jiök na nɛnɛ i̱ cikɛ kɔn nɛy ti com kä ca kɔn jakä nɛy ti com ɛ Yecu Kritho. Kɛ cɛ wä nhial kɛnɛ piny ca ka̱mä kä cä nyɔk ɛ käm yɛ wiaa jakä naath kä ji̱ kɔaarä. Lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca ka̱mä kä cä ka̱m yɛ wiaa jakä naath kä ji̱ kɔaarä. And then bɛ ŋot cɔɔl kɔn ci kɔn bi kɛn ku kɔn rɔ discourage rɛy lua̱k kɔ kɔn Christian ni Nuääri. Ka̱n mi liŋ rɛy juri. Ba rɛy Nuääri ni ciaŋ ɛ bɛl Sunday mi jiɛ ji̱ com ni rɔ. Ku kɔn rɔ discourage ni ciaŋ kɛ wään mi cɔal thil ram mi ŋäc yɛ bi kɛn. Ɛn ni thuɔ̱k kiɛ cä yi cäkä. Ɛn ni thuɔ̱k riet mɔ. Very true. Ɛ very gua̱a̱ mi ci kiri ni Nuääri jiäk thi̱n mi ci ram mi ci nɛy rɛw kiɛ diɔ̱k rɔ jiɛc bi ram kɛɛl jiäk lat ɣöö thil ram mi ŋäc yɛ bi kɛn. Mi lun ɣöö discouragement jiök kɔn rɔ̱dan cikɛ kɔn nɛy ti bi ŋa̱th luäŋ. Why not ci kɔn ɛ luäŋ kä ca kɔn cɔl. Kä kɛ kɔn naath ti ci Kuoth kɛ cak kä ci kɔn kɛ car kä ŋäc kɔn lät kä mi gɔaa. Why not ci kɔn ɛ luäŋ. Bible kɛ ni jɛ human being ca gɔ̱r jak nhial. Hallelujah. Nɛy tin wä kɛn ɛ cikɛ jak nhial kɛ nɛy ti cɛ kɔn. Ti kɛn kɛ organ ni ce̱tkɛ kɔn. Nɛy tin kiɛn wuni kɛ wuni ce̱tkɛ kɔn. Nɛy ti ciötkiɛn mɛn kɛ mɛn ni ce̱tkɛ yɛ. Why not cikɛ ŋa̱th luäŋ. Ɛŋu cikɛ ŋa̱th in luäŋ ɔ cikɛ wä kɛnä. Ɛŋu ci kɔn ŋa̱th an in luäŋ ɔ. Kä lar kɔn ɛ can Yecu Kritho jiäk la kuääran. Why not ci kɔn duer nyier. Ɛŋu ci kɔn nyieeny kɛ duer. Ɛŋu ci kɔn duer jiök ɔ wä rɔ rɛy tëkädä. Ɛŋu jak kɔn rɔ wä kuany duer mɔ. Kä ca kɔn jakä lɔr ɛ Yecu Kritho. Hallelujah. Ci ji̱thɛ kɔn jakä lɔr kɛ riɛmdɛ. Lia̱a̱ Yecu Kritho ciɛ baŋ. Li̱w ɛ kööb bi duer yi̱k thuɔ̱k la dhim. Ala duer cɛ thuɔ̱k ku kɔn lɛ wä go̱o̱r kɛ tëë. Mi ca ji̱ lak kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔɔdɛ thilɛ duer luäŋ kɛ ji̱. Kɛ ci ji̱n raan kɔaar ji̱thɛ. Ba thil ŋäthädan jakɛ kɔn kööb bi duer kɔn guɔ̱ɔ̱r i̱ ca. Ja̱ŋ rɔ Christian ti buɔ̱m buɔ̱m. Ja̱ŋ rɔ Christian gueth gueth. Nyuɔ̱mɛ cia ŋäthä kɛ thuɔ̱k. Ci mamɔ. Cuanɛ rɔ lɛ la nɛy ti lɔ luaar ti te kam kärɛw. Kuɛ ci ji̱th na jiök kä nyuuc mi lapɛ da̱y da̱y. Cia kuec kɛ leth bä rɔ ŋuɔ̱r a thokdɛ. Ram mi dee dee ram mi lar ɣöö ɛŋa ŋäc ɛ bi kɛn ɔ kä jɛn i̱ cɛ jiɛɛn kɔ kä jɛn i̱ thil ram bi kɛn ram mi ce̱tkɛ ram mɔ tëë rɛy baŋä. Ci Baibol i̱ Jemes wädi ram mi wä thiec kɛ lo̱c da̱ŋ rɛw. Jɛn a cɛ car bi jiäk kä kuäär Jesus. Kɛ ɣöö jɛn ce̱t palɛ kɛ maŋ baar mi yɔ̱k jiɔmɛ kä thilɛ kui̱c mi ŋuɔk ɛ riet kɛ thi̱n. Aleluya. Rɛy ŋäthä cu rɔɔdu jakä lɛw lɛw ma cu mi bum. Cu rɔ jakä ram mi lɛw lɛw mi carɛ ciɛ ram mi gɔaa nhiam kɔ nhial. Kɛ caru kɛ jɛ inɔ bi duer thiek ji̱n i̱ ciaŋ. But ji̱n mi car rɔ gɔaa i̱ nhiam kɔ nhial kä gɔaa Kuoth kä ji̱ bi ŋa̱c i̱ ɣöö ɣän ɛ ram mi gɔaa ciën ɔ bi lɛ ciaŋ. Aleluya. Nɛy diaal luɔ̱ŋ ɛ duel gɔ̱rä kɛ nɛy tin ŋäc raan ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ luaŋ kɛ ɣöö bä yi̱k gɔ̱a̱r, ta̱a̱ kɛ luaŋ kɛ ɣöö bä maŋ mi gɔ̱a̱r ni ɣöö mi car jɛ inɔ wa̱i̱ nɔ ti ci pa̱a̱th. But mi la ceri nɛnɛ ɛŋu ci ɣɔ̱ɔ̱n ni bɛc inɛ, ɛŋu ci bok bɛc inɛ dee yi pa̱a̱th. Ma bia lazy. Bia lazy. Ji̱ kurɛ kä mi kuet kɛn kɛ kurɛ ɛ ti mi dee wä kɛ piɛl lɔ cɛ duön bi la. Ɛ mi la kɔn dak bi jɛ ti ti mi dee wä piɛl duön bi la. Mëë ɣä di Ethiopia ni cɛ ŋɛ bikɛ Nigeria dee kɛ 4, i̱ kɛ 4-0, i̱ 3-0. Kä ŋäc kɛn ɛ Nigeria la wëë kä World Cup mi wä. Kä ni tiɛ bä ben kuɛt kɛ ni ti international män ti la kuet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cu kɛn ɛ ɣet gɔ̱ i̱ bi nɛy ilɛl ko̱o̱r mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r lɛ ni ɛ bɛ luäŋ. Aleluya. Lɛ ni ɛ bɛ luäŋ. Biɛ yi̱k luäŋ la bi. Yɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ ɣöö ci ɣä go̱o̱n kɛl ci kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö ci kɛn lar ɛ luäŋ. Please, cuŋ a bi ja̱ ŋa̱th mi nyɔ̱ŋ. Ja̱ŋ nɔ Christian ni bumbum. Bi duer jiö bi coc. Bi duer dual. Ba ni wi̱i̱ wi̱i̱ a Christian mi la teni jɛ ni nɛ. Cɛ dhɔl mi thia̱rɛ itɔrɔ. Bi nuɛɛni ciaŋ. Bi duer ɛ bä, bɛ rɔ dɔm ko̱r. Ti riet mi ca lar ɛ Puɔl. Kä ci Jesus jɛ lar. Ca wee tiekɛ nɛy ti jäl ti cuɔth ɛ lut kam ciëëni ti ka̱p kɛ män ti jiäk piny ti ca dɛc ɛ dueer. Ɛn la yɛn a kuël. That mean ram mi ci dueer ɛ dɛc ɛ ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ dueer jiök i̱ ci lo̱k. Ɛ la ɣöö ni ciaŋ ɛ kuany dueer. You see? The same to te wuni ti ca dɛc ɛ dueer. Ti ci raan ɛ luäŋ ɛ ɣöö derɛ dueer jiök i̱ I don't need you. Kä kɛn i̱ Christian. Cu kä ram mi ca dɛc ɛ duer. Ci Baibol kɛ cɔl ni män ti jiäk. Ti ca dɛc ɛ dueer, ti ca kam ciëëni. Go̱r ni jɛ ba ce̱tkɛ Joseph. Haleluya. Go̱rɛ bi ce̱tkɛ Joseph. Ɛ bi duer, ɛ bi dual kɛ ji̱. Rɛy tëëk mi bɛc bɛc ɛ te kɔn thi̱n. Kä bi nɛy ti ŋuan ŋa̱c yɔ ji̱ raan ni Yecu Kritho. Pal. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial. Kɛ gua̱a̱th jamni kɛ bar kɛnɛ yiëë. Bäk ji̱ ni käm ni a buaydu Kuäär, jaŋni a kä nyuɔrɛ dee cuec kuam, mɛgɛ in pa̱ny thilɛ mar kɛ ɣɔw. Tiɛɛc pua̱nydä nɛmɛ jɛn ba duŋdu. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial. Kɛ gua̱a̱th jamni kɛ bar kɛnɛ yiëë. Bäk ji̱ ni Kuäär wutdä moc yɛ dee gua̱a̱th mi wa lɔ̱ŋ ciëndu rɔ nhial. Yecu ruɔr biɛ nyɔth duɔ̱ɔ̱pdu. Gatdu min kɛ jɛn ba bo̱o̱thdä. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial. Kɛ gua̱a̱th jamni kɛ bar kɛnɛ yiëë. Bäk ji̱ ni ga̱a̱c kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n, naŋ ni kɔraarɛ muɔth gua̱n jiäkni, gua̱a̱r riŋni bi Cɛytan duɔth. Ji̱ ɛ naŋ nhial jɛn gua̱a̱th lɔ̱ŋä. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial. Kɛ gua̱a̱th jamni kɛ bar kɛnɛ yiëë. Bäk ji̱ ni Gaat buɔyä ka bɛ bɛɛrɛ nhial, kiɛ dee di̱t mi wiaa gua̱th Kuäär, thilɛ liaal lua̱ŋ Kuäär tëë nhiam. Banɛ gua̱n tɛ̈ran juɔc gua̱th waŋä. Tɛ̈ran juɔc gua̱th waŋä. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial. Kɛ gua̱a̱th jamni kɛ bar kɛnɛ yiër. Bäk ji̱ ni ca kɔc jiök kanɛ cɔk wiaa piɛth piɛth kä kä pɛrɛ kuay döny. Käm ni nɛ nhiaŋ pay karɛ tuɔɔr. Kuay ku tin gɔɔy ci kɛ lɛy gua̱a̱th thɔwä. A Kuoth mi ca piny kɛnɛ nhial kɛ gua̱a̱th jamni kɛ bar kɛnɛ yiër. Bäk ji̱ ni. Ɛ ɣöö mi ŋi̱i̱cɛ ca ji̱ cɔl kä ca ji̱ kuany Yecu Kritho. Ji̱n nyieyni kɛ duer ce̱tkɛ Joseph. Jiökni duer ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca kuany kä ca mɛk a Kuoth in tëk. Kɛ ci Kritho li̱w kɛ kui̱dä. Ɛ ɣöö cin bi lɛ loc kuanyä dirä. Nyieyni kɛ duer dämaari kä nyiee maari. Kɛ ɣöö jɛn bɛ rɔ bar kɛ kɔn. Mi wi̱i̱ wä buɔ̱m bi gua̱n tɛɛr wi̱i̱ bi juɔc gua̱a̱ waŋä. Cɛ bi juɔc ni ji̱ gua̱a̱ŋä. Mɛri nyɛ kut kɔn cu moc kɛ pal. Ram bi juni bi naŋ.